Hnub no peb tuaj ua plig rau nyab tshiab na, lawv tab tom ntim mov. Twb kom Ntxawm Kub pais nqa Ntxawm Kub lub ne. Ua zoo paub na, tub na, nej na, ces thaum ko kuv tsob txiv qaum no ces yuav noj heev tiag tiag li. Ib hnab koj puas txaus ib leeg noj na? Txaus los? Tsis txaus los mam noj ob hnab mas. No yog kuv tus nyab. Lawv ntim me me ces yus noj ntau ntau ces yus kuj txaj muag thiab yom. Tam no yog lawv cub mov. Tsis tau muaj Hmoob tuaj li na. Yib Kuam pais nrog lawv tseev npua. Ob lub qhov no yog lawv cub mov. Cov niam tsev no yog nws tsis ua los thov kom nws hais lus luag ntxhi rau sawv daws na. Nyab, koj tev dab tsi na, qhiav dub los? Ntawm Pov, qhiav dub, Ntawm Pov khiav mus xyuas Ntxawm Xeeb lub me nyuam lawm. Es lawv tev nce ntoo na, nce tau siab kawg li os. Me nyuam yaus tsis ntshai li na, puag saum no xwb. Yog tub, neb de dab tsi os? De txiv dab tsi na? Neb tsis ntshai poob los? Keej kawg na, siab kawg li os. Tus hauv no ne tshum dab tsi na? Koj tshum dab tsi os hluas nkauj? Ob tug hluas nkauj no tshum dab tsi os? Ob tug hluas nkauj me me no tuaj tshum tsob txiv no noj no na. Tuaj de txiv li no ces ib pliag ces noj nqaij npuas na. Siab kawg os. Tam no lawv tseem ntim mov xwb ib pliag lawv tseem mus tseev npua pub tom hav dej loj lawm. Coj nej mus saib lub paj ua khi tes na. Tab tom pib ua hauv tsev na. Tsaus ntuj es yom. Twb hais ne, xob hais ntau ntau ib sim tso hauv kuv muab nej nplawm. Tsis tsawg dawb los? Mas kuaib nab no na, Nplog hu no cov no na. Tiam sis peb Hmoob ces peb hu hais tias tsis tsawb dawb no xwb os. Hnab tom no yog maj kiab los? Xov paj na, xov paj khi tes na. Ua kom ntau ntau me chim ces luag ntxhi nkaus pluag hauv txaj, wb tsib tsis sawv li ntag. Tiam sis xiam dais hais tias tus qaib hu plig ib nyuag me zog thiab tsis tshua rog heev no na. No yog tus nrab na. Zaub ntsuab na, ib teg peb yuav hau xyaw nqaij npuas na. Hau xyaw nqaij npuas mas noj qab tshaj plaws li na. Zaub ntsuab, zaub kav ntswj. Ob hnab no los yog tib si. Cov no yog zaub txhwb. Cov no yog vom qaib hu plig na. Ob tug qaib mas loj kawg na. Ntxim qab tshaj plaws li. Lawv tab tom daus mov na, mov siav no na, lawv daus mov na. Kub tas zog li lawm, ncho pa lug xwb na. Cov no yog cov ua mov na, kub tiag tiag na, ncho pa lug li no xwb. Nyab Pov, lub no yog hau nqaij no. No yog rhaub dej, rhaub dej xwb na, tseem rhaub dej tos, rhaub dej tos. Kub tiag tiag na, ncho pa lug xwb. Cas tus hluas nraug no noj mis heev li. Ncho pa lug xwb na. Kub lug xwb, ncho pa lug xwb os.